Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanoolu, ali niŋ ali baadiŋ maaloŋ, Honorable Umar Boni. Ala ye fanoo ɲiimaa ke kayira kono, Ala maŋ tiliŋ na kayira la, Ala maŋ sutura, Ala maŋ deemaa la, Ala maŋ na duwaalu jaabi la, Ala maŋ na tolu timma la. N be mara kuruŋo miŋ kono, Ala maŋ bondi la a kono. N na bankoo be duŋ kaŋ dinkoo kono, n na bankoo be kasaara kaŋ, n na bankoo be muruŋ kaŋ kooma, n na bankoo be boo kaŋ bankoo diŋolu bulu, bankoo lansaaroolu bulu, a be duŋ kaŋ luntaŋolu bulu. Bii wo le faŋo mu n na topic ti. Ko Adama Barrow ye bankoo waafu luntaŋolu yaa le. N be temboo miŋ to saayiŋ, bankoo be luntaŋolu la maraloolu to. Luntaŋolu le be Gambia mara kaŋ, itolu le be rule kaŋ. N lafita ŋa duŋ wo kacaa le kono bii, bankoo diŋolu se a loŋ ko wo le be keeriŋ bankoo kaŋ, anduŋ bankoo niŋ a taata a be tiɲaa kaŋ. Sako niŋ a dunta luntaŋolu bulu, n ka ali ye fitinoo le ka a bondi i bulu. Woto bankoo diŋolu le ɲanta balaŋ na, ŋa duŋ luntaŋ maraloo kono, anduŋ n be a kono le. Adama Barrow, n ka ali ye a dammaa loŋ, a niŋ a la cabinet. Niŋ Adama ye bankoo taata fo a ye a tiɲaa danna tambi tiɲaata, Adama moo bondi la jee le, ntelu bi naa bula la a bataa kono. Niŋ i la buŋo boyita i la koridaa kono, ite le ka wuli ka naa wo buŋo loo kuu koteke, ite le ka bataa wo buŋo loo la koteke. Niŋ i la buŋo boyita, ite le be bataa la ka wo buŋo loo kuu koteke. Anduŋ buŋo ɲiŋ niŋ i ye a je a boyita, ite faŋo le ye a boyi. Niŋ i ye a boyi, i jii naa bataa la ka a loo kuu koteke. Anduŋ moo te soŋ na dokoo taa i ka i faŋo la buŋo boyi i la koridaa kono. Because niŋ i ye a boyi, i faŋo le ka naa bataa ka a loo kuu koteke. Bankoo be wo le ɲaama. N be ɲaa baa la n na bankoo be tiɲaa kaŋ, ɲaa baa la n na bankoo be duŋ kaŋ luntaŋolu bulu, ɲaa baa la n na bankoo kasaarata. N be siiriŋ ŋa n buloo laa ɲoo kaŋ, ntolu le jii naa wo bankoo dookuu koteke, anduŋ bankoo ka dookuu nuŋ ntolu le la naamoo la. Woto n ɲanta wuli la le ŋa n na bankoo bondi problemoo kono. Bii wo le mu n na topic ti. 40 million ne naata ɲinaŋ, 40 million. 40 million pour senelaalu free. N be a workshop dulaa le, nte n be workshop dulaa le. 40 million naata pour senelaalu. I ko i be senelaalu soo kaŋ la free. World Bank le ye a dii Gambia la pour senelaalu free. Ok, niŋ i ye a dii i la free, itolu ko 500 people ye wo le target. Moo kuŋ kiliŋ wo moo kuŋ kiliŋ, itolu be foomoo le bondi la, niŋ i ye foomoo bondi, niŋ i ye foomoo fill, itolu suulata miŋ bee la, niŋ ite ye wo soto, fo i ye naa ite lafita business miŋ na, i ye a bee jiibee, ko i se a ke noo le walla n be a ke la jaŋ ne. Niŋ i ye a win, i ye wo 500,000 wo taa, i ye i soo a la. Niŋ a tambita 500,000 wo, feŋ wo feŋ be laa la jee, ite faŋo le be wo laa la jee, wo le moo kuŋ kiliŋo ti. Niŋ kafoo le be i wolu soo 1 million ne la, 1 million. Niŋ a tambita 1 million, miŋ be laa la 1 million kaŋ, kafoo faŋo le be wo ke la jee. Niŋ compagnie le mu, miŋ ye a loŋ ko a be senoo sembentuyaa kaŋ, komiŋ fo karafii le mu, fo jamaa ka pataasoo niŋ feŋolu dookuu. Niŋ wo le mu, niŋ wolu ye wo foomoo fill, i ye i la criteria ɲiŋ bee fulfill, i be 25 million i be wo le soto la wo la. Senelaalu la kodoo. Janniŋ i be ɲiŋ kodoo taa la, i be a ke la teŋ foloo, mansakundaa ɲanta jambandoo dii la senelaalu la free, i ye a kodoo bondi ɲiŋ kono. Jambandoo. Ali jambandoo dii senelaalu la free, ali ye wo kodoo bondi ɲiŋ kono. Niŋ ali maŋ wo ke, woto ɲiŋ kodoo miŋ naata le be a tilimbaliyaa tiɲaa la. Anduŋ ɲiŋ kodoo miŋ naata, moo kana a muta ko agriculture daa bi jee le de. Ɲiŋ 40 million be workshop dulaa le, agriculture daa te jee de. Agriculture ye wo le ke mediator ti, ye wo le ke ali teema seedoo le ti, seedoo. Wo le mu, niŋ i ye itolu ye i la foomoo bondi, kaatu i ko ɲiŋ month le i be i la foomoo bondi la, n be director call la ŋa a ɲininkaa. I ko ɲiŋ month le i be foomoo bondi la. Niŋ i ye foomoo bondi, niŋ senelaalu ye wo foomoo fill, i be a samba la director of agriculture, wo tundoo ti ite be daameŋ. Wo director of agriculture be wo fayloolu taa la ɲoo kaŋ, wo foomoolu. I be i samba la itolu ye. I ye a jiibee. Saayiŋ agriculture department o, wolu te moo taa la noo. Bari i te moo reject la noo fanaŋ. I te moo bali la noo a la, bari i te moo taa la noo. Anduŋ i te moo recognize la noo, anduŋ i te moo recommend la noo. Saayiŋ itolu wo foomoo naata, itolu le faŋo be wo jiibee la. I ye i la moolu kii koteke. Wo le ye ke ite la tundoo jiibee. Ite lafita masiŋo miŋ loo la, i be a loo la muntoo le. Walla i lafita kunkoo miŋ sene la, i be a ke la muntoo le. Walla i lafita business miŋ ke la, i be a ke la muntoo le. Itolu le be wo jiibee la, agriculture daa te wo to. I ko koteke ko, niŋ West Coast le mu, i be tiimoo londi la a la le. Tiimoo miŋ ye a loŋ ko, wolu be ɲiŋ dulaalu bee monitor la. Bari wo tiimoo la monitor miŋ fanaŋ be a la, a maŋ ke ko niŋ wolu be monitoring ke la, wolu be ite taa la noo le, walla i te i taa la noo. Wolu be korosiroo dammaa le ke la, i ye i la reportoo dii itolu la. So i ye ɲiŋ ne fo. Bari ŋa a miira janniŋ n be duŋ na wo bee kono, i ye taa senelaalu la jambandoo dii i la free, i ye a bondi ɲiŋ kodoo kono, kodoo miŋ naata ka a dii senelaalu la free, World Bank ye miŋ dii senelaalu la free. A kodoo mu 40 million ne ti, niŋ i ye a faliŋ Gambia kodoo la, ate a be samba la 2.1 billion. I ye taa jambandoo dii senelaalu la free, mansakundaa ye a kodoo bondi wo kono. Bari i te wo ke la de. Komiŋ ka a tandi Gambiyanoolu la ko, Adama Barrow maŋ atolu ɲaa soto. Adama maŋ suulaa atolu la. Janniŋ Adama be jambantoo waafu la ali yaa, ali be kumboo la. 2150. Janniŋ ali be kumboo la jambandi kuwo la, ali te a saŋ na noo. Ite be jambandoo saŋ na, i be a ke la i la kunkoo to. A si ke noo ite bi naa wo kunkoo faŋo waafu la miŋ na, wo te wo jambandi soŋo sii la. Janniŋ wo bee be ali soto la jee, Adama Barrow niŋ mansakundaa ye jambandoo dii ali la free. I ye Senelaalu so kodoo miŋ na, mansakundaa tante, i ye wo kodoo bondi wo kono. I be minnu so la kodoo la, minnu ye a loŋ ko i ye itolu la carte la ɲiŋ bee fulfill le, i be minnu so la, i ye a so i la. Bari pour Senelaa bee ye muna faŋ kodoo ɲiŋ na, janniŋ i be kayitoo fiili la, janniŋ i be kayitoo fiili la, Senelaalu bee ɲanta i muna faŋ na kodoo miŋ na, jambandoo dii i la foloo free. Jambandoo dii i la free, i ye a bondi wo kodoo kono. Bari Adama te wo ke la de. Ali a jiibee i be ali bali kaŋ ɲaamiŋ, i be jawuyaa landi kaŋ ali ye ɲaamiŋ. Kodoo ɲiŋ naata atolu le, a maŋ naa mansakundaa ye de. World Bank for the farmers free. Ali ye jambandoo dii ali la free, i ye a bondi wo kodoo kono. Niŋ ali hakkiloo be a kaŋ seruŋ fo seruŋ koo loŋ. 80 million US dollars le naata ka dii Senelaa la free. 80 million. Niŋ i ye wo faliŋ Gambia kodoo la, a be samba la 4.5 billion. 4.5 billion Gambian dollars. A be samba la wo le la. Saayiŋ, wo fanaŋ maŋ ali nafaa feŋ na, ali ye jambandoo saŋ 700 dollars seruŋ. Ate ɲanta jambandoo dii la le free, i ye wo kodoo taa, i ye a bondi wo kodoo kono, i ye ali so kodoo miŋ na, Senelaalu so kodoo miŋ na. I maŋ mansakundaa so a la de, i ko Gambia Senelaalu farmersolu. I ɲanta ɲiŋ kodoo bondi la wo kodoo le kono. Ali la jambandoo miŋ seruŋ ali ye a saŋ 700, walla seruŋ koo, i ɲanta a bondi la wo kodoo le kono. I ye a dii atolu la free, kaatuŋ kodoo le naata ka dii ali la free. Saayiŋ ali maŋ ali la free kodoo je, i ye ali sandirindi jambandoo la. Ɲinaŋ fanaŋ ali maŋ ali la free kodoo je, i be ali sandirindi jambandoo la. Ɲiŋ ne be keriŋ bankoo kaŋ. Bari ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ agriculture data indi, because n ko ali ye ko, i ye moolu le tomboŋ minnu maŋ tara agri department o to. I ye a koyindi n na workshop la, itolu faŋo le ye ɲiŋ koyindi n na workshop la. Agri director be siiriŋ, a la moolu be siiriŋ. Itolu fanaŋ be siiriŋ ko, i ye itolu bondi dookuudulaalu le to, i naata i samba le, itolu maŋ ke agri dookuudulaalu ti. Bari i ye itolu marandi ɲiŋ kodoo la. Agriculture data ɲiŋ kodoo la kuwo to. Ali ɲiŋ jiibee de. Agriculture miŋ niŋ Senelaalu be dookuwo la, wolu le ye Senelaalu loŋ, i ye i la problemoo loŋ. Nte ŋa a miira kodoo ɲanta duŋ na agriculture le buloo kono. Director ye mara a la. Director be daa wo daa, a be mara la kodoo la. I ye a jiibee i be moolu maakoyi la ɲaadii le, minnu interaction o soto. Minnu be dookuwo ke kaŋ, minnu te a ke kaŋ, direct, ɲinnu le ye wo loŋ. Ŋa a miira i ɲanta kodoo dii la wolu le la. Bari agriculture daa bo jee. Saayiŋ mansakundaa ye moolu le tomboŋ minnu marata kodoo la. Wo le mu i ka naa kodoo le bee domo. Wo le na Senelaalu buka kodoo je ɲaa la. I ka a fo i ye le bari i buka a soto. I ka a fo i ye le i buka a soto. Because muŋ ne mu, a maŋ tara marariŋ agri buloo kono. Ɲiŋ jambandoo miŋ ali be a kuwo kono tenteŋ, 2100, agriculture buka a waafu, a maŋ tara agri bulu. So bankoo be taama kaŋ teŋ ne. Bankoo be nakari kaŋ teŋ ne. Bankoo diŋolu la right be seize kaŋ teŋ ne. Bankoo diŋolu la kodoo be suuɲaa kaŋ teŋ ne. Bankoo diŋolu la kodoo be taa kaŋ tilimbaliyaa kono teŋ ne. Bankoo diŋolu buka i muna faŋ kodoo la i ye miŋ dii i la, i ye i so miŋ na. Mansakundaa be a bee taa la ka a dii ate ye ɲaamiŋ. Niŋ ali ko ali ka Adama Barrow support, ali a support doroŋ. Adama wo be miŋ ke la ali la, wo niŋ wo be siiriŋ ali kamma le, aniŋ a la mansakundaa. Tilimbaliyaa miŋ be mansakundaa simboo to baata le. N lafita bankoo diŋolu ye ɲiŋ loŋ ko nte faŋo le be ɲiŋ workshop dulaa, 40 million US dollars, 2.1 billion. Wo le naata ɲinaŋ pour Senelaalu free. I ka ali waafundi, i ka jambandoo waafu ali la 2150. I maŋ a dii ali la free, i ye a bondi wo kodoo kono. Ka a taa atolu le taa mu wo kodoo. So, a be teŋ ne. Saayiŋ, bituŋ a fele laariŋ. N lafita miŋ fo la ali ye, n taata workshop dulaa le, ŋa ɲiŋ ne tara jee ko, i be teŋ ne, i be foomoo bondi la ɲiŋ karoo le kono. Niŋ i ye a bondi ɲiŋ karoo kono, niŋ ɲiŋ karoo faata, fo next year, next year koteke ɲiŋ karoo kono next year, i be a bondi la wo le koteke. So, wo to ali si a loŋ ko, kodoo le naata Senelaalu ye, miŋ taata fo billion 2 aniŋ haafoo, billion 2 aniŋ haafoo, 2.1 billion. Wo le mu ka taata kaɲaŋ dollar kodoo, 40 million US dollars fee. Ko World Bank ye Senelaalu le so a la Gambia jaŋ free, bari a be mansakundaa buloo kono le. I ko, i be foomoo le bondi la, atolu le be wo foomoo fill la le. Wo foomoo niŋ ali ye a fill, niŋ miŋ, itolu ye miŋ ke wo foomoo bala, niŋ ite ye wo timmandi noo, wo saratoolu bee timmandi noo, wo to le i be ite maakoyi la wo kodoo to. Bari a si a tara i ye jambandoo dii ali la, i ko ali ye a saŋ 2150. Because i ko 2000, niŋ ite be a transport la 50 dollars loŋ. Niŋ i ye a ke motoo kaŋ fanaŋ the same thing loŋ. So saayiŋ i ka jambandoo saŋ 2150 botoo wo botoo. Ali si wo loŋ jee, wo le be laariŋ jee, i ye a moyi. So Gambianolu ɲiŋ ne, n lafita ɲiŋ ne fo la ali ye, ali ye a loŋ. Because n taata workshop dulaa le, anduŋ nte be farmersolu le represent kaŋ. Wo le n taata ɲiŋ workshop dulaa, i ye n invite n taata jee. Bari n taata jee miŋ na, n si a seneyandi ali la ko agriculture department o, walla agriculture daa te ɲiŋ kono. Ali la agriculture director, i maŋ i daa ke ɲiŋ kono. I ye ke ali teema seedoo dammaa le ti. Kodoo miŋ ka naa, ali kana ali ɲaatiliŋ agriculture la, ali ali ɲaatiliŋ Adama Barrow la, aniŋ a ye moolu miŋ tomboŋ i marata ɲiŋ kodoo la. Because ŋa i ɲininkaa le ko, kodoo be jaŋ ne baŋ fo a te jaŋ? Kaatuŋ kodoo doo bi jee ka a fo moolu ye le i buka a dii i la. Kendiŋ ko n ye kodoo be jaŋ ne. Because ŋa a ɲininkaa baake le. N ko a ye moolu samba governor office jaŋ ne, i ko i be kodoo dii la i la. Musoolu ye foomoolu taa, i taata bank account le la, hani dalasi i maŋ a dii i la. So, atolu la ɲiŋ kodoo bi jaŋ ne baŋ fo a maŋ tara jaŋ, walla fo atolu le mu first partner ti baŋ fo ali mu second partner ti? I ko itelu le mu first partner ti, anduŋ kodoo be laariŋ jaŋ ne. I be temboo miŋ to faŋ kodoo be jaŋ ne. A be Gambia bankoo kaŋ jaŋ ne. Kodoo naata le fo ka baŋ. Saayiŋ feŋ maŋ tu jee fo a tu jee itolu le bulu. Itolu free workshop miŋ ye a loŋ ko i ɲanta i la programoo dadaa la. Saayiŋ a be itolu le bulu. I ye a fo foloo ko kodoo naata le a be jaŋ ne. Woto senelaalu, ali la kodoo be jaŋ ne, miŋ ye a loŋ ko a be mansakundaa buloo kono, i ko i ye a dii ali la free. Ali fele ali be jambandoo seyi kabiriŋ 2150. N lafita miŋ yitandi la, wo le mu Adama la tilimbaliyaa, aniŋ mansakundaa la jenkoo, aniŋ i be miŋ tiliŋ kaŋ senelaalu la, i be miŋ tiliŋ kaŋ bankoo diŋolu la, ka bankoo diŋolu la kali ke i la nafuloo taa ka a tiɲaa, ka a suuɲaa, ka a ke i taa ti. Saayiŋ ntolu le ye a jiibee n se miŋ ke noo. Assalamu alaikum, ali niŋ ali baadimaalu Honorable Dabo. Diyaamoo maŋ diyaa, niŋ ŋa diyaamoo ke tiɲaaroo keta, n se yamfa n ɲoo ye. Niŋ n na diyaamoo maŋ diyaa miŋ ye, i se yamfa n ye. Niŋ n be tooɲaa miŋ fo ka kuyaata moo wo moo ye, i se yamfa n ye. Baawo moolu maŋ kiliyaa, tooɲaa ka doolu dimi le, baawo i be looriŋ kuriyaa le kaŋ ite ka tooɲaa fo. So i buka lafi tooɲaa folaa la. Bari Adama Barrow la mansakundaa faŋo be wo le ɲaama. A nene maŋ lafi ka tooɲaa folaa je ɲaa la. Adama lafita le ka a fo UDP be teŋ na ka jele, a ye Sufa Kanja domo a kono ye faa. Woto n be a fo la ali ye ko, niŋ n na kuwo ye moo wo moo dimi, i se yamfa n ye. Diyaamoo niŋ a tiɲaata jooyaa le mu, i se yamfa n ye. Assalamu alaikum, ali niŋ ali baadimaalu Honorable Dabo. Ɲiŋ ne mu n na yaamaroo ti Gambiyanoolu. Adama Barrow kuu jamaa le keta jaŋ, a ka tu ɲinandi la, a ka kuu doo le maa puru bankoo diŋolu ye ɲina wo la. Ali ye konkoo kumboo je jaŋ ne, Adama maŋ a daa ke konkoo la kuwo to, a maŋ a daa ke baluwo la kuwo to, a maŋ a daa ke jaatikendeyaa la kuwo to. Ɲiŋ bee mu problemoo le ti. Bankoo la problemoo, a ka suŋ kuu jamaa le la. Niŋ youthsoolu maŋ empower, bankoo la problemoo ka suŋ a la le. Niŋ youthsoolu maŋ employment soto, i maŋ empowerment soto, ka i sembentuyaa walla ka i employ, ɲiŋ bankoo fondinkee miŋ be siiriŋ, wo le siyaata miŋ be dookuwo la. A ka bankoo la problemoo lafaa le, a buka a la suuɲaaroo lafaa. Niŋ i lafita bankoo la crimeoo ye talaa, a la crimeoo ye jii, walla i ye crimeoo kele, fo i ye a eradicate noo, i ka fondinkelu le employ. I ka fondinkelu le taa dookuwo la. Donc, itelu la 75% wo bee ye tara dookuwo la. Bari saayiŋ, niŋ Adama Barrow be ntolu la departmentoolu waafu la, a be na institutionolu dii la luntaŋolu la, wolu be i la dookuulaalu le bondi la i faŋo ye, i la bankoolu to i be naa i samba la naŋ. I ka moo miŋ taa bankoo kaŋ, a buka tambi moo 10 na. Fondinkee le be dookuwo ke la ɲaadii le? Fondinkee le be empower la ɲaadii le? I ka bankoo la institutiono taa, because niŋ i ye Gamcel le waafu, luntaŋo ye a bala moolu le bondi la i yaa, minnu ye a loŋ ko i bee be ke la ɲaatonkoolu dammaa le ti. A be dookuulaalu minnu fo ka taa la, a bee be ke la field worker dammaa le ti, wo te siyaa la. Field worker te siyaa la Gambia noo. Bari ɲaatonkoolu minnu be sii la officeolu kono, a bee be ke la bankoo diŋo faŋo la moolu le ti. Saayiŋ, moolu minnu be jee dookuwo la, a be i bondi la le. Saayiŋ, i maŋ bankoo la dookuwo la percentage talaa baŋ? I ye a talaa le. I ye bankoo la dookuwo la percentage talaa, kiliŋ ye bankoo la economy boyindi. Because wo be kodoo miŋ bee soto la bankoo kaŋ, a be a bee samba la wulu bankoo le kaŋ. Saayiŋ bankoo be foo la wo la le. All right. Niŋ i ye contractoo dii Sénégalais la, ɲiŋ siloo miŋ be dookuu kaŋ, ŋa a fo ali ye, n ko ali security dammaa loŋ Gambiyanoolu ti. Local security minnu ye i taa jee, m maŋ a miira wo tambi, wo ye moo 10 faŋo sii. Wolu loŋ Gambiyanoolu ti. Bari dookuulaalu minnu bee be ɲiŋ siloo la dookuwo kaŋ, OIC siloo, a bee mu Sénégalais le ti. Saayiŋ Gambia fondinkee le be siiriŋ, i maŋ dookuu soto. Niŋ i ye ɲiŋ dii Gambia diŋo la, a ye balafaa soto Gambia, a ye dookuu ko Gambia lafita a la ɲaameŋ, a be Gambia diŋolu le taa la dookuwo la. Wolu le be ke la revenue soto, wolu le be ke la a bee ti. Saayiŋ kodoo miŋ be soto la, a be tu la Gambia kono jaŋ ne. Bari niŋ i ye a je luntaŋo la kodoo bee ka taa outside le. So a ka bankoo la economy boyindi le. Itolu be suuɲaaroo la, ali buka na contractoo dii banku diŋolu la, ali ka a dii luntaŋolu la, wolu be na kodoo bee samba la. Saayiŋ i maŋ fondinkelu taa dookuwo la. Bankoo fanaŋ na dookuwo buka dii noo banku diŋolu la, puru wolu be moolu minnu taa la, minnu be siiriŋ, i tara dookuwo la jee. So Gambia be taa kaŋ teŋ ne. Bankoo la departmentolu fanaŋ buka bankoo, i la departmentolu expand. Puru ka a je ko, ŋa departmentolu fanundi baŋ puru dookuwo se soto noo. Wo fanaŋ buka ke noo. So ali a jiibee doroŋ. So Gambia be ɲiŋ problemoo le kono. N ko ali ye ko agriculture. Agriculture. Gambia diŋolu, ŋa hakkiloo tundi. Gambiyanoolu, ntolu le taa mu ɲiŋ bankoo ti. Ali be Adama Barrow support kaŋ bii, a be kuu tilimbaloo dammaa ke kaŋ miŋ diyaata a ye. A be a la interestoo dammaa jiibee la. Ali si a loŋ ko ali diŋolu mu banku diŋolu le ti. Ali si a loŋ ko Adama ye miŋ soto jaŋ, ali ye wo le soto jaŋ. Ali si a loŋ ko sooma ali diŋolu si mansayaa noo le. Ali kana a je ko mansa miŋ be jee wo dammaa le taa mu ɲiŋ bankoo ti. Ali kana a je ko Adama la mansayaa dammaa le be tu la jee. Ali kana Adama barakandi banku diŋolu ti, banku diŋolu le barakata Adama ti. Itolu le fesiyaata a ti, i ye a taa dookuwolu le ka a karifaa joo. Bari banku diŋolu, ŋa hakkiloo tundi. N kana systemoo support miŋ be bankoo tiɲaa kaŋ, a be n faŋo tiɲaa kaŋ. N be bula la ɲoo la, n be ɲoo neŋ na. Adama fele, a ye a ɲaa kaasi NPP nkoolu la. NPP nkoolu fele ŋa i bo niŋ maloo niŋ niitooroo kono. I dammaalu be ɲoo neŋ na, i be ɲoo baa neŋ na. Adama buka i danku faŋ, a buka i jiibee faŋ. Adama buka i danku, a buka i jiibee. Adama Barrow buka i lamoyi moo la. Ŋa a fo ali ye le. Adama ka i lamoyi moo la miŋ ye a loŋ ko a be kuma jawoo fo la a ye. Miŋ ye a loŋ ko a be tiɲaari kumoo fo la a ye. Miŋ ye a loŋ ko a be taa moolu komo kuma yaa. Adama Barrow ka i lamoyi ɲiŋ dammaa la. Bari a ka i lamoyi moo la, Adama buka i lamoyi moo la. Woto banku diŋolu, ŋa n hakiloo tundi baake. Ntolu le taa mu ɲiŋ bankoo ti. Ŋa landu ɲoo kaŋ ŋa n na bankoo bondi nuŋ problemoo kono. Ŋa landu ɲoo kaŋ ŋa n na bankoo tandu Adama Barrow bulu. Ŋa landu ɲoo kaŋ ŋa n na bankoo bondi waafuroo kono. N na bankoo be waafu la. N na bankoo la problemoo bee, a bee mu banku diŋolu la fault le ti, because ntelu le ka soŋ a la. Ŋa a fo ali ye jaŋ ko, Adama Barrow ko a be naa GSM company waafu la Gamcel. Adama ye n na baa dii luntaŋolu la. Adama ye n na beroo niŋ keɲoo dii luntaŋolu la. Banku diŋolu bi jee, a ye fili jee. Adama ye n na contract baa bee dii luntaŋolu la. Adama ye n na fariɲoo dii luntaŋolu la. Adama ye n na saaroo dii luntaŋolu la. Adama ye n na port dii luntaŋolu la. Adama ye n na bankoo cika a ye a tu luntaŋ maraloo bulu. Adama ye luntaŋ security bula i be mara la kaŋ n na bankoo kaŋ. De, ali ɲaa be a la n na feŋolu be waafu la. Ali ɲaa be a la bankoo la feŋo bee be luntaŋolu bulu. N na bankoo la kayitoo fanaŋ bee be luntaŋolu bulu fo Adama Barrow ka loo, ka a fo banku diŋolu ye ko, niŋ miŋ ye luntaŋ wo luntaŋ kiitindi walla i ye a samani, i ke ka taa kiitindi banku diŋ kayiti kuwolu la, nte be lawyer taa la wo luntaŋo ye le, ŋa a je ko luntaŋo ye win, ŋa i soro luntaŋo ye, kaatu wo mu wo le ti. Kaatu wo mu wo le ti. Baawo niŋ luntaŋo ye win, a be kiitoo le kosi la i kamma koteke for defamation of character. Defamation of character, a be sue la wo la court. Niŋ luwaa ye i muta i ye soroŋ. Adama Barrow le maŋ banku diŋo soroŋ. Ate le ye soroŋ luntaŋo ye. So Adama be luntaŋ faasaa dammaa le la jaŋ. Wo le ye Adama cause. A wulita a loota a ko, niŋ moo wo moo ye luntaŋo sue court, ate be lawyer taa la luntaŋo, niŋ luntaŋo be ate support kaŋ. Banku diŋolu, ali bee ɲaa be ɲiŋ na. Ali tuloo be a la. Adama ka luntaŋo selendi ali kaŋ. Bankoo la mansakee. Ali be bula kaŋ noo ka ke banku diŋolu la ɲaa wala. Ate banku diŋ toolu. Ɲiŋ mu barafaa baa le. N ɲanta miira la ɲiŋ ma, ɲiŋ be koleyaa baa le kono. N be niitoora baa le kono. Niŋ bankoo maŋ bo ɲiŋ kono, bankoo be bo la ɲiŋ kono daa wo daa, a be ke la fitinoo le ti. Anduŋ n ko n ka duwaa fitinoo le kana ke bankoo kaŋ. Bari bankoo ka taa ɲaameŋ, bankoo dunta problemoo kono le fo ka baŋ. Niŋ n ko n be a bondi la a kono, n dammaa dammaa le bi naa duŋ na ɲoo la. Luntaŋo buka maabo, a ka suutee le. Wo le be n bondi la a kono, luntaŋo. Luntaŋo buka maabo, luntaŋo ka suutee le. Wo dammaa le se n bondi la a kono. Bari niŋ wo nte luntaŋo niŋ i la kayitoo le be funti la, ite kuu noo le. I be miŋ na, ite kuu noo le, because banku diŋo le bi. I niŋ wo kayitoo le be funti la. Fo ntolu miŋ ŋa i loŋ ko i naata, i bota, i baa mu kaari, i faa mu kaari le ti. Ali bota banku kaari le. Wo dammaa le se n karandi noo. Bari documents wo baa i bee ke la banku diŋo le. Luntaŋo be ali mara la, a be ke la président ti. Luntaŋo be ke la ministre ti. Luntaŋo be ke la député ti. Ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ ali be ke kuu. Adama Barrow fele a start. A be luntaŋolu ke la seefoolu ti. A be luntaŋolu ke la alikaaloolu ti. A be seefoolu baa la, a be luntaŋolu ke la jee. Ali si ali ye a juubee, a be kuu ke la, luntaŋolu be mara la jaŋ ne. N ka n diyaamu taa le n bataata. Atolu NPP-nkoolu ko, ali ka taa moolu le ɲaawali Adama Barrow kuwo la. Bari, n lafita miŋ na, wo le mu, ŋa feere ke nuŋ, government election o miŋ ka naa, local government aniŋ council election o, wo le local government election o. Ŋa Adama Barrow bari karte la, i ye moo wo moo loŋ NPP too la ŋa a bali nuŋ. I ye moo wo moo londi ŋa a bali nuŋ. Niŋ n maŋ a bali, ɲiŋ bankoo tiɲaata le, a kasaarata le. Adama Barrow, a maŋ ɲiŋ bankoo je. Konkoo niŋ mindoo niŋ ko be n faa la jaŋ ne daki, Adama te ntolu ɲaa soto la. A fanaŋ ka kata Mankundaa. N diŋolu fee i tuta jee. Niŋ i ye a je n ka a le ko i ka n faa wuli le, i buka feŋ dundi system kono jee, i buka feŋ digitalize jaŋ. Ntolu niŋ IEC ye workshop o soto le, janniŋ n bi taa election o la. 2021 election o. IEC niŋ i ye workshop o soto, ko i ka naa new voters card le dadaa. Ɲiŋ new voters card, i be moolu ɲininkaa kaŋ ka i la input le ke jee. Biriŋ niŋ i ye ɲiŋ ɲininkaa, n naata a fo i ye ko, bari voters card, wo voters card doo miŋ tambita, a duplicate baake le. Ɲiŋ doo be ke la ɲaadii le, i ko no company miŋ jii naa, wo be ɲiŋ bee research la le ka a juubee minnu duplicate ta, ka wolu bondi i faŋo ye jee. Ok, i naata a fo n ye fanaŋ ko, new system o miŋ bi naa, ɲiŋ voters card miŋ be dadaa la, i be a bee digitalize la le, a bee be computerize la le. Niŋ ite maali register ta Brikama, i te register la noo Basse. Niŋ i ko i be register la rek, computer be a detect la le. I ye ɲiŋ ne fo n ye ko, niŋ a be ke la wo ɲaama a be beteyaa la, because voters card o ka duplicate le. And a ka serious baa Gambia kono jaŋ. Moo kiliŋ ka register jaŋ. A ye taa register yaa, a ye taa register Basse. A ka karte fayi Basse, a ye naa karte fayi Jarra Soma, a ye naa karte fayi Kombo, Brikama. Moo kiliŋo. So, niŋ a be ke la wo ɲaama, a ka serious baake. Telefoŋo naata a fo ko, a keta le. Bakau, moo taata karte fayi Bakau, a bota jee naata i ye a fayi kampoo to koteke. Wo de sotota le. Moolu ka karte fayi kampoo to, ka taa Bakau saatee kono ka karte fayi jee. So, ɲiŋ bee ka ke le. Ok, n naata a fo n ye bari ɲiŋ doo nte ke la wo ɲaama. Ɲiŋ niŋ i register ta, i taata pour ka register Brikama. Walla i register ta Brikama la kabiila doo to. I bota wo to i lafita taa la register la Brikama la kabiila doo to. Yaa saaŋ wolu bee be Brikama kiliŋo le kono. Masiŋo be a detect la ko ite register ta jana le. Anduŋ niŋ i ye a ke i be i arrest la le. IEC ye ɲiŋ ne fo n ye biriŋ niŋ i be workshop o la. Ɲiŋ naata ke kuwo ti miŋ ɲanta ke faniyaa baa ti, a maŋ soto. A keta faniyaa baa ti, a maŋ soto. IEC ŋa registration o kumaasi. Moolu ka register siiɲaa saba naani. Fo itelu faŋo maŋ i deemee ko i be i la system o le jiibee kaŋ, because i ye a realize ko moo doolu register siiɲaa fula, doolu siiɲaa saba, doolu siiɲaa naani. Saayiŋ i maŋ faniyaa fo n ye baŋ? I be i faŋo faniyandi. Meneŋ na wo be ke la. Meneŋ na i maŋ i la computer solu taa, i ye a bee programme. I be daa wo daa, i niŋ système be jee, i niŋ satellite be jee. Daa wo daa i ka connection soto. I be daa wo daa ko mobile ka connection soto ɲaameŋ, itolu ɲanta ɲiŋ mobile, i la système bee connect la wo le ɲaama. I taata daa wo daa connection soto. Moo wo moo ye a loŋ ko i register ta daa wo daa, niŋ i ye a dundi système kono a detect. Kayiti wo kayiti ye a loŋ ko a forge ta le, niŋ i naata a samba, masiŋo ɲanta a detect la ko kayitoo forge ta le. Hani moolu maŋ a suutee, masiŋo ɲanta a detect la le. Fo Gambia te wo système soto la noo. Niŋ i taata in Europe, i la kayitoo i ye a forge, i ye a dii tubaaboolu la i la airport to, walla any of the, i la government system o, governmental system o, i la government la system wo system, niŋ i ye forge documents o dii i la, niŋ i ye a dundi jee, machine ka a detect le ko ɲiŋ forge ta le. Fo Gambia te wo ke la noo. IEC te wo ke la noo. Niŋ i ye duplication o samba jee, machine ka a detect ko duplication o loŋ. Gambia la feŋ buka duŋ système o kono, feŋ buka digitalize, ka faniyaa dammaa le fo n ɲe. A be kuriyaa, wo le mansakundaa maŋ soŋ noo la kuu kaŋ miŋ be bankoo diŋolu dahandi la. Mansakundaa maŋ lafi ka bankoo protect, a maŋ lafi ka bankoo diŋolu tanka, a maŋ lafi ka bankoo la life niŋ a la property tankandi, a maŋ lafi ka bankoo secure, ka a tenteŋ, ka a fita a ye janku. A lafita bankoo nondi la le, a tara interest o kaŋ. Ntolu la mansakundaa le ka taama wo le ɲaama. IEC jiibee kunfuuriŋo miŋ ke. I ye moolu register siiɲaa fula, saba, naani, anduŋ i maŋ i bondi système o kono, i ka i bondi jee. Moolu niŋ forge documents o ka naa, ali ka i register. So niŋ wolu ka a fo n ɲe ko, ali taa, ali naa ali ye medical kayitoo taa. Ɲiŋ medical kayitoo, niŋ i la wuluu kayitoo le bi taa, i ye ɲiŋ medical kayitoo dii i la. Wo le mu new ID card. Kaatu wo le mu new ID card, walla new birth certificate. Komi n ka i la birth certificate olu taa ka a digitalize, i ka n kumandi wo le la. I ka n la wuluu kayitoolu, ali ye i samba, i ye a digitalize, ali ye a ke système o kono, i be faniyaa la. Bankoo, ntolu la Gambia jaŋ digitalisation o buka work jaŋ. I ka faniyaa dammaa le fo. I be miŋ kuwo la, i be luntaŋolu register la ɲaadii le? I be luntaŋolu la NGP faliŋ na ɲaadii le, ka a ke bankudiŋ, komi ite mu bankudiŋ fooririŋo le ti? I bula kuwo to. Komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, luntaŋ wo luntaŋ NGP be i la kaatoo bala. Niŋ i taata i be ɲiŋ dii la le, i maŋ tara NGP ke la i la ɲiŋ wuluu kayitoo bala, ɲiŋ miŋ digitalize. I be a dii la i la wo le ɲaama. Saayiŋ wolu be mu bankudiŋolu ti. I be wo dammaa le kuwo to. Wo le mu i la planoo ti. Bari ka a fo ko i ka taa i la kayitoo, i ka wo digitalize muŋ ne la? Ntolu maŋ suula wo digitalisation o la. Niŋ i lafita digitalisation o la, ali a dii lopitaanoo la, lopitaanoo. Ali a dii lopitaanoo to, i ye ali daamoo je. Luntaŋ wo luntaŋ, walla dee naani wo dee naani be wuluu la lopitaani wo lopitaani to, wo lopitaanoo ɲanta wo taa dundi la système o le kono. Saayiŋ ɲiŋ bankoo diŋolu be daha la le. Ali ye lopitaanoo dammaa bula i ye i la programme o ke. Lopitaanoo le ye a loŋ i ka NGP safee minnu la kayitoolu bala, i bee mu luntaŋolu ti. Ali a tu wolu bulu. Ali kodi baa joo, ali ye a dii wolu la. Ali ye a fo moolu ye ko, ali taa lopitaanoolu to, ali naa n na wuluu kayitoolu. Moo wo moo wuluuta lopitaanoo miŋ to, ali taa jee, ali naa n na wuluu kayitoolu. Lopitaanoo be i la wuluu kayitoo dadaa kuu la, a be a dii la i la, i naa i taa. A maŋ jari fo i ye a ke carte. I be the same kaatoo le seendi la i la, bari i be a register la le. I be a register la le, i ye wo wuluu carte kiliŋo seendi ite la. I be a register la le, i ye wo wuluu carte kiliŋo seendi ite la, ite niŋ wo ye taa. A si a tara saayiŋ i ye a dundi système o kono le. Bari tapaleyaa le bi jee, naafikiyaa le bi jee, ka luntaŋolu taa ka i ke bankudiŋo ti, i be wo le kuwo to. I be wo le kuwo to. N ɲaa be a la. Ŋa a fo ali ye jaŋ ne. IEC ye ɲiŋ fo ntolu ye, faniyaa baa fo n ɲe. Moo ka register siiɲaa saba naani. I faŋo maŋ i deyi, i ye wo le fo n ɲe ko moo ka register siiɲaa fula, saba, naani. Ali a jiibee doroŋ. Wo le keta jaŋ. Fo i maŋ a fo n ɲe. I maŋ a fo n ɲe ko moolu le ka register. Anduŋ i maŋ wo fo, biriŋ i be workshop o ke la about registration, i maŋ wo fo n ɲe ko moo te register la noo siiɲaa fula. Masiŋo be a detect la, anduŋ niŋ a detect i be arrest la. IEC ye ɲiŋ ne fo n ɲe Golf Course Hotel to jaŋ. Golf Course Hotel, ŋa meeting ke wo le to. Ŋa workshop o ke wo le to, Golf Course Hotel miŋ be Coastal Road siloo kaŋ. Ŋa workshop o ke wo le to. 1 week, for 1 week ŋa wo bene wo le ke jee. Yeah, ŋa 1 week le ke jee. 1 week or 3 days daa. 3 days or 1 week niŋ n maŋ ɲina. Ŋa wo le ke jee. Saayiŋ wolu ka naa funti ka a fo n ɲe ko, moolu le register siiɲaa fula, saba, naani. Wo be ke la noo ɲaadii le? Moo minnu ko n ɲe moo te register la noo siiɲaa fula. Bari moo ka register siiɲaa fula, siiɲaa saba, siiɲaa naani. IEC, i be moolu la bankoo tiɲaa la, i be moolu la bankoo duŋ na problème o kono, i be n niŋ luntaŋolu fayi la ɲoo kaŋ, i be luntaŋolu semboo warandi la n na, i be luntaŋolu marandi la n na. N si naa duŋ problème o kono, problème o miŋ ye a loŋ ko a danna tambita, n te naa control la noo, n dammaa le bi naa duŋ na ɲoo la koteke. Bari Gambiyanoolu, Gambiya diŋolu, ali ali hakkiloo tu. Niŋ i ye a je Adama Barrow ye IEC daa dundi ɲiŋ kono, a ye health daa dundi jee. I ko, wuluu kayitoo le be ɲiŋ kayitoo siilee la. Wuluu kayitoo, niŋ i ye a samba, i be ɲiŋ certificate o soto la le. Ok, niŋ wuluu kayitoo le ka voters card sii moo la, niŋ wuluu kayitoo le ka ID card sii moo la, niŋ wuluu kayitoo le ka passport o sii moo la. Niŋ i ye wuluu kayitoo la details bee taa i ye a dundi ɲiŋ kono, saayiŋ i bi naa miŋ ne fo la wo le mu ko, wuluu kayitoo be i bulu, walla niŋ i ye ɲiŋ card soto, walla niŋ i ye medical card soto, walla niŋ i ye wuluu kayitoo soto, a be i kaŋ ne, i si naa i si kayitoo ɲini. Walla i si naa i se vote card ɲini, voters card ɲini, i be funti la ne ɲiŋ wo la. Niŋ meŋ ye ɲiŋ soto, i si naa voters card ɲini. Niŋ meŋ ye ɲiŋ soto, i si ID card ɲini. Niŋ meŋ ye ɲiŋ kayitoo soto, i si naa passport ɲini. I be funti la ne ɲiŋ jelu la. A si a tara i ye luŋ teŋo register. Miŋ niŋ i ye a loŋ ko, i ye n na wuluu kayitoo forge le i ye a dii i la kiliŋ. Because niŋ ali ye a jiibee, a taata le fo about 250,000 birth certificate o miŋ bee forge ta, i ye miŋ dii moolu la ɲiŋ last election o miŋ tambita, presidential election o, pour ka a dii i la i be ID, i be voters card soto la ɲaadii. After the election o le UDP ye ɲiŋ bee detect. I bee the same number, 250,000, niŋ n maŋ ɲina. Saayiŋ niŋ n maŋ ɲina, because n be ɲinita amount o la le. But 250 something thousand noŋ, walla 250,000 birth certificate o ye miŋ dadaa, miŋ ye a loŋ ko i ye a bee forge le, the same serial number. Wolu dunta system o kono. I ye wo le taa, i ye a dii moolu la, wolu taata voters card ɲini wo la. I taata voters card ɲini wo la. So niŋ wo be wolu bulu, wolu niŋ wo kiliŋo taata kotenke pour ka ɲiŋ kayitoo ɲini. Because Gambia hani saayiŋ, i ka n faa wuliyali le, i buka tooɲaa fo n ɲe. Gambia la system buka digitalize. I ka feŋ ke le doroŋ ka digitalize le, ka digitalize le. I ye a loŋ niŋ i ye feŋo samba system o kono, niŋ ite taata i murunta wo to, anduŋ wo duplicate ta le. Niŋ i taata jee, niŋ i ye wo laa wo system o to, i ye a dundi jee, ka nta funti la ko duplication o la. Bari Gambia noolu buka wo ke. N bi naa la wo to le. N bi naa la wo to le. So a be laariŋ teŋ ne. Saayiŋ, niŋ i taata, wolu bee niŋ wo kayiti bi taa la saayiŋ, wolu be ɲiŋ kayitoo soto la le. So niŋ ɲiŋ kayitoo sotota saayiŋ, Adama Kongo taa ɲiŋ miŋ ɲini aniŋ mansakundaa. I bi naa miŋ fo la wo le miŋ ti ko, niŋ meŋ ye ɲiŋ card soto, i si voters card soto noo le. Niŋ meŋ ye ɲiŋ card soto, i si passport niŋ ID card soto noo le. Saayiŋ i ye luŋ teŋo bee ke banku diŋo ti. Wo le naŋ n ka a je ko, ɲiŋ non-Gambian parents, wo le miŋ ti non-Gambian parents, wo le mu moolu miŋ na wuluulaalu maŋ ke Gambianoo ti. I maŋ ke Gambianoo ti, i buka Gambia la kayitoo soto. I ka wuluu kayitoo le soto. Bari i buka ID card soto, i buka voters card soto, i buka passport soto, kaatu i maŋ ke Gambianoo ti. Wo le naŋ i ye a safee i la wuluu kayitoo bala, non-Gambian parents. I ye wuluu dinkiraa le soto, bari i boosuŋo maŋ ke Gambia ti. So ite maŋ ɲaŋ na Gambia la kayiti doolu soto la. Bari i be wuluu kayitoo miŋ soto la, i ye a safee a bala non-Gambian parents, NGP. Niŋ i murunta i la wuluu bankoo to, i faa bota daameŋ, wolu be wo kayitoo le jiibee la, a je ko, niŋ a je Gambianoo le ye a safee ɲiŋ na wuluu kayitoo bala non-Gambian parents, a maŋ ke Gambia diŋo ti, jaŋ diŋo le mu, wolu si i la wuluu kayiti, i si i la ID card dii i la, i si i la passport dii i la, i si i la voters card dii i la. I ka a safee jee wo le kamma. Bari saayiŋ, ɲinnu bee bi naa Gambia la ɲiŋ kaatoo soto le, niŋ i ye a soto. Ite wo le naŋ ka i be wolu register la ɲaadii le. I be wolu register la ɲaameŋ, wo le mu i te non-Gambian parents safee la ɲiŋ card bala. I be card dii la le doroŋ ko Gambianolu le mu. Saayiŋ wolu be na ɲiŋ kayitoo bee soto la le. So luŋ teŋo le fele semboo bi naa wara la banku diŋo le. Because niŋ ali ye a jiibee, luŋ teŋo la semboo bi naa wara la banku diŋo le. I ye a loŋ ka siyo selendi Mandinkoo kaŋ jaŋ pour a ye siyaa ti. I be wo kuwo to, bari wo be koleyaa la baake le. Because sii wo sii be Mandinkoo double la noo jaŋ. Moo bee be a loŋ na faniyaa le be a kooma, suuɲaaroo le be, tapaleyaa le be jee, a te ke la tooɲaa ti. Bari i bi naa luŋ teŋolu le register la more than the Gambians. I be luŋ teŋolu le register la ka tambi Gambianolu. A be ke la wo le ɲaama. A be ke la wo le ɲaama. N be ŋa miŋ fo ali ye, Adama Barrow ka a faŋo le dii Gambianolu la. Adama pour ka wo kiitindi, wo tariyaata pour a ye muta. Ŋa a fo ali ye jaŋ ne ko Gambia, Brikama Area Council, i la marsee, West Coast la marsee, a ko a ye a moyi le ko a ka jani. Ali la moyi, ate le ɲiŋ fanaŋ fo de. A ko bari i ye a la budgetoo dundi 2021 budgetoo kono le. Bari a la sketch planoolu fanaŋ bee bi jee le. Bari GAMWORKS bi naa le i ye a jiibee, i buŋo ɲiŋ loo 2021. A ko i ye a dundi 2021 kono. So saayiŋ, niŋ Adama Barrow ye wo dundi, budgetoo dundi 2021 kono, miŋ be fo kaŋ wo le mu Adama be diyaamu kaŋ n ɲe 2022 le. Because a ko sanji 4. Saayiŋ niŋ Birikamankoolu ye a loŋ ne ɲinaŋ sanji 4. So niŋ Adama ko Birikamankoolu ye a loŋ ɲinaŋ sanji 4, Adama, that means he is talking 2020 le a be diyaamu kaŋ. A be diyaamu kaŋ platform o miŋ to. Adama is talking in 2020. Niŋ i ye a la ɲiŋ diyaamoo jiibee. Because a ko, ɲinaŋ sanji 4, Birikamankoolu ŋa ɲoo loŋ. Bari ŋa Brikama la marsee la budgetoo dundi 2021 budgetoo kono le. A la sketch planoo bee bi jee le, GAMWORKS bi jee le, i be jee jiibee le, i be buŋo, i be marsee ɲiŋ loo la. Kaatu ŋa a je la marsee ka boyi le. Ok, Adama Barrow, jamaa le nene ɲaa ye sketch planoo je? Sketch planoo jamaa le ye a dadaa? Budgetoo miŋ dunta pour Brikama marsee jelu le mu? Adama niŋ jamaa le siita ɲiŋ budgetoo kunto? Aniŋ jelu le ɲanta Brikama marsee dookuu la? Aniŋ GAMWORKS naata jee muŋ tuma la ka jee sumaŋ? Walla GAMWORKS bi naa jee sumaŋ na le? Kaatu saayiŋ 2021 tambita le. Adama be diyaamu kaŋ 2020 le. Fo a ko a budgetoo dunta 2021 budgetoo le kono. Saayiŋ budgetoo miŋ dunta 2021 budgetoo kono, Brikama maŋ a je i la marsee dookuuta, Brikama maŋ kodi je i ɲaa la, Brikama maŋ sketch planoo je i ɲaa la, Brikama maŋ GAMWORKS je i ɲaa la. Saayiŋ kodoo le, niŋ kodoo bi jee le. So Adama Barrow le be teŋ. A ka Birikamankoolu le neenee 2020 pour West Coast be karte fayi la a ye ɲaameŋ. Ali Adama Barrow jiibee a ka miŋ ke. Wo le naŋ ko Adama ka a faŋo le dundi. Adama ye a faŋo dundi koteke ko, Ate le ko Operation 3 Years Dotna ye, police la tane Operation 3 Years Dotna kaŋ. Wo fanaŋ mu luwaa tiɲaa baa le ti. Wo naŋ ko Adama Barrow, pour ka ate muta, a faŋo le ka a faŋo dondi. Adama ko, corona la kodoo bee, i ye a bee tiɲaa le. Bari corona la kodoo bee, i ye a bee tiɲaa, a be special commissioner londi la i ye, pour ka ɲiŋ kodoo kisikisi. Adama Barrow ka a faŋo muta le. Adama la programme wo, Adama pour ka wo kiitindi ka muta, wo sooneeyaa baata le. Adama la record le be moolu bulu. So wo le naŋ ka a le ko, a be continuer kaŋ ka bankoo tiɲaa, ate bi taa la le. Adama wo bi taa la le de. Bari bankoo le be tiɲaa la, ntolu le jita problème o soto. N be siiriŋ ɲaa baa la. A be n tiɲaa la. N fansuŋ kodoo, n na bankoo, n na kodoo. Ali be siiriŋ tek, ali ɲaa be Adama. Adama be kayitoolu dadaa la, i be duŋ toŋo register. Because ɲiŋ kayitoo miŋ ŋa a fo ali ye, ɲiŋ a ka ɲiŋ health kayitoo miŋ fo, niŋ ɲiŋ kayitoo miŋ ye a loŋ ko i be a dadaa kaŋ, niŋ i ye a je, niŋ n bota jee ŋa naa kunuŋ accident miŋ keta. Soojari naani ne faata accident to, kiliŋo baramata, kiliŋo katata. Moo luulu lemu. Naani ne faata at the instant. Instant. Loodulaa kiliŋo to, wo moo naanoo bee faata le, moo kiliŋo katata. Minnu ye ɲinnu faa, miŋ ne ɲanta a tinna i ye faa fanaŋ? Minnu ye i faa, aniŋ miŋ ne ɲanta a tinna i ye faa. Miŋ ɲanta a tinna i ye faa, wo lemu Adama Barrow le be forcetoo taa la, Mankamankundaa ka taa liifolu la. Wo le ɲanta a tinna i ye faa. Ali a jiibee de, fo Adama Barrow la taa liifoo la, wo le ɲanta a tinna ntolu diŋolu ye faa baŋ? Adama Barrow ka taa miŋ ne liif, Adama la bankoo be turu problème o kono. Adama Barrow maŋ ɲaŋ taa liifoo la. Moo le ye ɲiŋ fo i ye bataata, i maŋ ɲaŋ taa liifoo la, i maŋ ɲaŋ taa liifoo la. I la liifoo waafu Gambiyanolu ye, moolu ka i la liifoo waafu le, n be a joo la le. Baawo semboo be itelu la. A waafu. Bari i ko diyaa kuyaa fo i ye taa liifoo la. Kaatu i maŋ bankoo diŋolu ɲaa soto. I be ka a je ɲinnu miŋ faata jee, wo maŋ a tinna Adama Barrow ye naa muru. Adama Barrow be continuer, a be taa sii la Mankamankundaa. A be ɲiŋ furelu fili la jee le. Because a maŋ i ɲaa soto. De, moolu ka i kaata, i la taa le ye a tinna ɲiŋ accident keta. Wo le naŋ ko, miŋ ne ɲanta a tinna i ye faa, aniŋ miŋ ne faata. Miŋ ye a tinna i faata wo lemu, Adama la taa Mankamankundaa le ye a tinna ɲiŋ accident keta. Niŋ a maŋ taa, accident te ke la. Wo le ne faata. Adama la taa Mankamankundaa, wo le ɲinnu faata. Bari miŋ ne ɲanta a tinna i ye faa, wo lemu Adama Barrow le ye a tinna ɲinnu faata. Because ate le be faŋo forcer kaŋ ka taa liifoo la. Moolu diŋolu fele accident soto. Ite te nii kuma kala noo. Ite maŋ suula Gambiyanoolu la. Ɲinnu minnu faata, ite diŋolu daa ɲiniŋ na. Ite kodi dii la i la moolu la. Ite maani saŋ na i la suwo kono. Ite dépense dii la i la. Ite i la buŋolu dookuu la. Niŋ n be a je la ɲinnu faŋo doolu ye i la buŋolu faŋo maŋ complete, i be buŋo miŋ faŋo kono, a maŋ hygienic. So ite Adama Barrow te wolu maakoyi la feŋ to. Poliisoo hayi naŋ, niŋ i si i maakoyi, taa poliisoo maakoyi, poliisoo sunkutiniŋo hayi naŋ kuurandiŋ. A ye problème soto trafic le kono. A hayi naŋ lopitaanoo to a be laariŋ jee. Poliisoo le maŋ taa a maakoyi. I buka taa, mansakundaa maŋ a maakoyi. Mansakundaa maŋ a buloo duŋ a koto. I maŋ a samba overseas treatment la. A hayi naŋ police, a hayi naŋ lopitaanoo. Sako ɲinnu. I ko fo i ye taa liifoo la. I be ka a je moolu diŋolu niyo tuta jee. Mansa le ka maa teŋ, mansa. Ali a jiibee, Gambia mansakundaa, wo le be bankoo diŋolu niyo tiɲaa kaŋ, a maŋ nafaa feŋ na. Gambia mansakundaa, wo le be bankoo diŋolu niyo tiɲaa kaŋ, a maŋ nafaa feŋ na. Niŋ Adama Barrow maŋ taa liifoo la, ɲinnu te faa la. Fo kunuŋ koo bee faata le, kunuŋ koo bee faata le, kunuŋ koo bee faata le. Last week i faata le, last month i faata le. I maŋ faa, miŋ ne faata, Adama Barrow le ka taa Mankamankundaa, ɲinnu ye accident soto siloo kaŋ i faata. Fo niŋ a maŋ taa i be faa la, hani i te faa la. Wo le mu a la sababoo ti. Niŋ a maŋ taa i te faa la. Because i be convoi le kono, i ka taa Mankamankundaa le. Saa ate ka taa liifoo la pati. A ko ate le doo, Gambia ŋa a bula dookuwo miŋ na. A ko a ka taa wo le liifoo la, a ka taa foɲondi le. A ka taa foɲondi le, comfortable. Comme saayiŋ, n be liifoo la, n ka taa liifoo la enjoy yaa. I ka taa duŋ buŋo miŋ kono, ntolu le taa mu. Ntolu le ŋa wo buŋo loo n na kodoo le, ite hani Adama Barrow la dasoo maŋ duŋ jee, bankoo la kodoo le ye wo buŋo loo. Anduŋ bankoo maŋ wo kodoo release. Comme n ka soŋ ko Adama Barrow ye ɲiŋ kodoo taa, a ye wo buŋo loo a la. That means ɲiŋ buŋo miŋ loota Mankamankundaa, Adama ka duŋ a kono, bankoo diŋolu le taa mu wo ti. Because moo maŋ a moyi ko député buŋo ye ɲiŋ kodoo endorse le, ka a dii Adama Barrow la a ye taa buŋo loo jee. Adama Barrow ko ɲiŋ kodoo, i ko ne mansakundaa so a la. Biriŋ i be a interview la, n tuloo be a la, hani saayiŋ n maŋ ɲina a la. A ko ɲiŋ kodoo ate ye wo le taa, a ko ne mansakundaa so kodoo miŋ na, ate taata buŋo loo wo le la Mankamankundaa. Jamaa le ko a ye taa buŋo loo a la, because a ta nte. Saayiŋ mansakundaa le so a la, ate faŋo ye a fo wo le ɲaama. Wo le naŋ ka a le ko Adama maŋ mature. Because niŋ a mature'ta, Adama Barrow ka a faŋo dundi problème o dammaa le kono. Adama Barrow ka a faŋo dundi problème o dammaa le kono. Ɲiŋ fanaŋ be laariŋ jee le, record maa be laariŋ ne ko, i ko ne ye n so kodoo la, ate taata buŋo loo Mankamankundaa. Fo a ka a fo ko, moo niŋ i taata mansakee jiibee, i ɲanta siidulaa kendoo soto la le. Wo le la ate ye wo buŋo loo jee. So wo buŋo miŋ ka taa jee, bii i ka taa buŋo miŋ kono pour i ye sii jee, i la wo taa ɲiŋ koridaa kono, wo le ntolu diŋolu niyo bo. Wo le ntolu diŋolu niyo bo. That's true. So a jiibee doroŋ, anduŋ ite nante wo to. Adama loota jaŋ kotenke a ko, n lafita miŋ fo la jaŋ wo le ɲiŋ ti ko, Gamcel miŋ mansakundaa lafita a waafu la, Gamcel i kana moolu la department o waafu. I ye department o facilitate. I ye department o reform. Department o sulata miŋ na, i ye wo dii department o la. Department o loo a moo fula siŋo la. Department o la tariff ye talaa, a la tariff ɲiŋ ye talaa. Moolu ka crédit o saŋ jee le, ka crédit o saŋ ka tariyaa la ka baŋ. Crédit o daa ye jii. Africell niŋ Qcell ye duuma. Moolu ye muruŋ Gamcel, mansakundaa le taa mu. Ŋa n na kodoo taa ŋa a dundi n na mansakundaa, mansakundaa ye moolu joo. Bari mansakundaa le fanaŋ maŋ nafaa soto. Kodoo be duŋ kaŋ jee, m be naamoo miŋ joo kaŋ, a buka nafaa feŋ na. A buka nafaa feŋ na. So ɲiŋ ne mu problème o ti. Ŋa a je le, airport. Airport, i la moo diyaamuta ko, airport ye jee rénover le, bari wolu ye dookuwo miŋ ke jee, wo maŋ a tinna jiyo ye loo airport o to. Foloo airport o santo le ka boŋ. Airport o bee ka faa jiyo la. Yoo, bari wolu ye santo le pempeŋ, saayiŋ santo buka boŋ. A be wo le fo kaŋ komiŋ, i ye a loŋ Gambia be wo le ɲaama. Gambia mansakundaa la tiɲaaroo. Niŋ moolu be a fo la banku diŋolu, moolu minnu be palaasoo to, wolu le ka funti ka mansakundaa faasaa, kaatu itolu be domoroo la jee. Niŋ airport la ɲiŋ kendiŋo jiibee, m maŋ a loŋ jamaa loŋ miŋ diyaamuta ɲiŋ na. Fo i la PRO loŋ baŋ, fo i la director loŋ baŋ. Bari a be miŋ fo kaŋ, a be faniyaa le fo kaŋ. A maŋ tara tooɲaa fo kaŋ. Niŋ n ko a be faniyaa le fo kaŋ, a be a jaakali la le, ate faŋo fee. A be miŋ fo kaŋ, a be tooɲaa le fo kaŋ, because a be mansakundaa le defend kaŋ, technically. Technically, a be mansakundaa le defend kaŋ. Yes, i ye santo le dookuu, wo le mu tooɲaa ti. I maŋ duuma dookuu, i ye santo le dookuu. I ye a pempeŋ ko santo le ka boŋ. Bari ite ko, wo niŋ jiyo miŋ ka loo jee maŋ ɲoo maa. Bari i naata a fo ko, pipeolu le tiɲaata, biriŋ airport o loota, pipeolu miŋ bi jee, hani saayiŋ wolu le bi jee, i maŋ i faliŋ. So pipeolu, wo le ye a tinna jiyo ka loo airport o to. Then, i mistake baa le soto. I maŋ ɲaŋ na wo fo la faŋ. I maŋ ɲaŋ na pipeolu la kuwo fo la. Biriŋ ite ko, minnu ye dookuu, airport dookuu 30 million. I ye santo le pempeŋ. 30 million is 1.5 billion. Ɲiŋ 1.5 billion, a munta ka airport o santo dammaa pempenta wo la. 1.5 billion le dunta jee, 30 million US dollars. 1.5 billion. Ok, saayiŋ niŋ i lafita a fo la n ye le ko, airport o la santo ye a bee dookuu ɲiŋ 1.5 billion wo la baŋ. I ka wo le fo n ye. I ye a loŋ 1.5 billion maŋ ɲaŋ taa la airport o santo de. I ye a loŋ wo maŋ ɲaŋ na taa la jee. Wo siyaata le pour wo ye taa wo to. Saayiŋ koditoo le, koditoo le, a be sita la noo to. Ali ka diyaamu moolu le minnu ka ali la kudiyaamoo lamoyi. Aniŋ i ka a tenteŋ ne fanaŋ. Saayiŋ 1.5 billion, fo wo bee taata santo de roof wolu to baŋ? Wo te ke la noo tooɲaa ti. Ŋa naa muruŋ baake i ko, wo maŋ a tinna jiyo loota jee, i ko pipeolu le tiɲaata, wo pipe kotoolu le bi jee. Biriŋ i be kodoo joo la, pour i ye naa santo dookuu, muŋ ne i maŋ a fo i ye pipe kotoolu le be ɲiŋ dulaa, pipeolu minnu bi jee kabiriŋ airport hani saayiŋ wolu le bi jee? Muŋ ne naata i maŋ wo fo i ye? Muŋ ne naata i maŋ a fo i ye koota dinko be airport o to a maŋ beteyaa, pipeolu bi jee bee tiɲaata le? Anduŋ ali ye a loŋ ne. Kaatu ɲiŋ ne maŋ a tinna jiyo ka loo airport o to. Hani niŋ a be ka siyaa, jiyo nene ka loo airport le. I ye a loŋ ɲiŋ mu malu baa le ti, ɲiŋ mu koomataa baa le ti. Airport o ka faa jiyo la, i maŋ naa feŋ fo n ye fo, i ka a fo n ye ko, pipeolu le tiɲaata, wo pipe kiliŋolu le bi jee. Then atolu maŋ tara dookuwo la airport. Atolu maŋ lapses le soto. Atolu la dookuwo weak le. Atolu la administration is too weak. Moolu minnu be airport o to dookuwo la, ɲaatonkoolu, m maŋ ali la duumalankoolu fo, minnu ka naa dookuwo la i ka seyi. Ɲaatonkoolu minnu marata a la, kabiriŋ director ka jii duuma. Atolu la dookuwo weak le, atolu la dookuwo maŋ nafaa soto airport o to. Because airport o la pipeolu le be tiɲaariŋ, kabiriŋ airport o loota fo bii, wo pipe kiliŋo le be tiɲaariŋ, wolu maŋ faliŋ noo, wo le ye a cause jiyo loota airport o kono. Then atolu maŋ ali la dookuwo noo. Atolu be kodi domo kenseŋo la airport. Niŋ ali be diyaamu la moolu ye, ali a loŋ ali be diyaamu la Gambianoolu ye ɲaameŋ. Atolu keebaa baa, i be ali joo la suuto tiliŋ. Ali be kodoo muta la moolu bulu niŋ i bota taamadulaa. Niŋ i ka taa taamadulaa, ali be kodoo muta la i bulu. Ali be juuti meseŋolu muta la i bulu. Ali be kodoo kandi la i bulu ko suusuwo. Ali maŋ soŋ airport o dookuu la, ali ka miŋ domo jee, wo le ka siyaa ali la salary faŋo to. De, airport o la pipe o be tiɲaariŋ. Ite ko biriŋ airport o loota fo saayiŋ, atolu maŋ wo claim noo, ali maŋ request dadaa noo ka a je ko wo ɲanta dookuu la le. Walla ali maŋ wo report o dii noo pour wo ye dookuu. Fo airport o ye dookuu, Yaya Jammeh waatoo, fo ka naa bula Adama Barrow waatoo, saayiŋ jiyo miŋ ka boŋ i taata wo le dookuu, 30 million la 1.5 billion, bari duuma ali ye wo tu jee. Jamaa la fault mu? Airport la dookuulaa la fault le mu. Ali la leadership fault le wo ti, leadership la gap le bi jee. Leadership gap le be faariŋ airport o to, because itolu le be airport o tiɲaa kaŋ. N lafita ali soo loŋ jee. So, anduŋ ali be diyaamu la moolu ye, ali a loŋ ali be diyaamu la moolu ye ɲaameŋ. Because ali ka miŋ fo n ka a moyi le. Ali maŋ, n ka be drainage kuwo le fo kaŋ. N be ɲiŋ koota dinka kuwo le fo kaŋ. Koota dinkoo le Gambia bee dundi problème kono bii. Koota dinka te bankoo kaŋ. Dirima dinkoolu le bi jaŋ. Mansakundaa ka siloo dookuu, a buka koota dinkoo ke jee. Wo le ka a tinna jiyo ka overlap ka taa dulaa doo to ka i boyi. I ka a fo n ye ko haa, i lafita, i be faasaaroo la, ka mansakundaa faasaa, ka contract maanoo faasaa. Ali la ɲiŋ faasaari fuloo Gambia kono, wo le ye Gambia tiɲaa, tooɲaa buka sabati noo. Naafikiyaa be ali faa la, ali te ali daa biti la. Ɲiŋ medical kayitoo miŋ a ka a dadaa. I ka i la ID card niŋ birth certificate taa, niŋ wuluu kayitoo taata, i be ɲiŋ medical kayitoo dii la i la le. i be ɲiŋ ID card miŋ ka dada ko fo ID card kutoo le mu, maa loŋ fo wulu kayiti kutoo le mu, i be a dii la i la le. Adama Barrow be ɲiŋ miŋ introduce kaŋ. Bari n ka a loŋ ko, a ka dii ɲaadii le? Because niŋ ali ye a jiibee, luŋ tamariŋ minnu be bankoo kaŋ, NDP le ka tara i la wulu kayitoo bala. Saayiŋ i ka wolu register ɲaadii le? Anduŋ wolu bee be ɲiŋ card soto la. Niŋ i taata ko i be a soto la. Luŋ tamariŋ le bi taa jee ɲiŋ card dii la. Fo wo NDP kiliŋo ka tara ɲinnu la ɲiŋ card bala le baŋ? Aniŋ ɲiŋ card miŋ be a dadaa kaŋ, fo ɲiŋ be voters card sii la i la le baŋ? Fo a be voters card sii la i la, fo a be ID card sii la i la le baŋ? Fo a be passport sii la i la le baŋ? Niŋ a be voters card sii la i la, a be ID card sii la i la, a be passport sii la i la, a loŋ ko Gambia tiɲaata le, a kasaarata le. Because wulu kayitoo, niŋ i naata ɲiŋ, i ka ɲiŋ kayitoo dii i la le. Anduŋ niŋ i be ɲiŋ kayitoo dii la i la, a be ka tara safeeriŋ i la ɲiŋ kayitoo bala ko, non-Gambian parents le mu i ti, ite faa niŋ baa bee maŋ ke Gambianoo ti. Anduŋ niŋ i faa niŋ i baa maŋ ke Gambianoo ti, i maŋ ke Gambianoo ti niŋ i maŋ naturalize. Niŋ i be naturalize la, i be wuluu la wo naturalisation o kono le. Bari niŋ i wuluuriŋ bandiŋo ye i naturalize, ite fanaŋ ɲanta naturalize la le. So a be moo wo moo la wulu kayitoo bala, non-Gambian parents, ali si a loŋ ko Gambia diŋo nte a ti. I ye wuluu dinkiraa le soto Gambia, bari i maŋ ke bankoo diŋo ti. All right, saayiŋ ɲinnu ka ɲiŋ wo register ɲaadii le ɲiŋ kayitoo bala? Anduŋ wo le naŋ ŋa ɲininkaaroo ke, niŋ ɲiŋ certificate be a dii la i la, fo ɲiŋ be voters card niŋ ID card niŋ passport sii la i la, niŋ a be a sii la i la, woto Gambia tiɲaata le, a kasaarata le. Because luntaŋolu dammaa le be ɲiŋ card taa la. Luntaŋolu minnu ye a loŋ ko i wuluuta jaŋ, anduŋ i baa niŋ i faalu bee mu luntaŋolu ti, i maŋ ke banku diŋo ti. Wolu le be ɲiŋ kayitoo taa la doroŋ. I ye taa i ye n na voters card taa, i ye taa i ye n na ID card taa, i ye taa i ye n na passport taa. Because atolu ye a loŋ, ali maŋ a loŋ. Luntaŋolu minnu wuluuta jaŋ, wolu be a kuwo bee kata kaŋ ne ka i faŋ ke ko itolu mu diyaa ko i mu banku diŋolu ti. Kiliŋ, i maŋ lafi ka alliance o joo. Fulanjaŋo, i maŋ lafi ka bankoo la tax joo as a foreigner. So wo le ne i ka kuwo bee kata ka banku kayitoo soto. Hani niŋ a tara nuŋ ko i be itolu la kayitoo soto la le. Ɲiŋ certificate fuloo bee ka tara i bulu le. Birth certificate, itolu i wuluuta jaŋ ne. ID card o ka tara i bulu le, i la bankoo la ID card ka tara i bulu. Voters card ka tara i bulu, i la bankoo la voters card ka tara i bulu. Wo le na luntaŋolu minnu be Gambia, i ye Gambia ke banku fuuriŋolu le ti. Ko nafaa te a la, niŋ i suulata i la kayitoo la, i ka a soto le free, i buka bataa. So, woto m be i la kayitoo ɲini la le ŋa a soto, puru n kana alliance joo, n kana banku diŋ, luntaŋo la tax joo, komi luntaŋolu ka tax miŋ joo, n kana wo joo. Aniŋ niŋ kuluuroo be laa la luntaŋolu kaŋ, any land ceiling to, ntolu maŋ ɲaŋ na ka wo joo, ntolu bee mu banku diŋolu ti. So, ɲinnu ka, atolu ye a loŋ suuto tili, luntaŋolu be a kata kaŋ ne i be bankoo la kayitoo soto la ɲaadii le. Because i ye Gambia ke free le ti. Komi Gambia la kayitoo mu kayiti tabaŋo le ti. I ka a soto le, i maŋ taa niŋ siloo la. So, wo le naŋ m be ɲininkaaroo la. Fo Gambia, Adama Barrow be ɲiŋ card miŋ introduce kaŋ, fo a ɲanta voters card niŋ ID card niŋ passport sii la i la? Niŋ a be a sii la i la, Gambia tiɲaata le. Adama Barrow be siiriŋ. A be Gambia tiɲaa la. A be Gambia waafu kaŋ. A be Gambia mantoora kaŋ. Bankoo diŋolu be siiriŋ, ali ɲaa be a la. Moo be ali tiɲaa la, a be ali kasaara la. Ŋa a tu jee wo ɲaa, bankoo ka a jiibee le. Ali a jiibee le. System miŋ be taama kaŋ Gambia kono, duniyaa bee kono, a te banku to, duniyaa bee a te banku to. System miŋ be taama kaŋ, duniyaa bee a te banku to. South Africa fele saayiŋ saayiŋ ko, niŋ luntaŋolu la card banta, i maŋ taa a renew la. Luntaŋ wo luntaŋ na card banta, i ye ite lansindi miŋ na puru i ye tara i la bankoo kaŋ. Niŋ wo banta, komi jaŋ i be a fo la alliance, niŋ i la alliance banta, i maŋ taa la a renew la, i be seyi la le, i bota daameŋ. South Africa doolu bota wo fo la saayiŋ. Doo i maŋ ɲaŋ na ka wo ke because m bee mu Africanoolu ti, m bee mu moo fiŋolu ti, m bee ɲanta sii la ɲoo yaa le freely. South Africanoolu fanaŋ be moolu le yaa. A maŋ ɲaŋ na ka ke. Bari diyaa jaŋ ŋa ɲiŋ samba naŋ, i la bankoo diyaa, i be wo le emphasize kaŋ ka a je ko, itolu ye a feel ko luntaŋolu le be i la bankoo tiɲaa kaŋ. I ye a loŋ niŋ luntaŋolu ka tu duŋ na ɲoo la, South Africanoolu. I ko luntaŋolu le be itolu la bankoo tiɲaa kaŋ. Business o miŋ ka tara jee, a bee ka tara, a semboo ka tara warariŋ, walla a daa ka koleyaa, luntaŋolu le ka a bee sii la. Luntaŋolu le be wo problemo bee create kaŋ. Wo le ne itolu maŋ lafi luntaŋ kuwo le yaa South Africa. Ali taa South Africa, ali a fo i ye luntaŋolu le taa mu South Africa ti. Komi nonsense o miŋ ka ke Gambia jaŋ. Luntaŋ ka loo i niŋ a ka ɲoo saba. Fo a ka i nee faŋo la bankoo la kuwo la. Ali taa South Africa, ali South Africanoolu neŋ, ali a fo i ye ko, atolu buka maloo niŋ luntaŋolu be i kaŋ jaŋ. I ye a jiibee i be miŋ laa la i kaŋ. Niŋ ŋa tooɲaa fo, Gambia diŋolu faŋ ka wuli. Mansa supportoo miŋ ye a loŋ ko nafaa te a la. Mansa miŋ be bankoo tiɲaa kaŋ, a be n niŋ nte niŋ ite bee tiɲaa kaŋ. Soomante niŋ ite bee diŋolu diina bataa soto. I ka wo mansa support, i ka ɲaawali. Ite diŋo be duŋ noo ŋayiboo kono. Feŋ te fo i ka domandiŋo miŋ soto jee. A maŋ nafaa le. A maŋ nafaa soto. N ɲanta n hakiloo tu la baake le. Hakili tu a la miŋ warata. Miŋ warata baake. Niŋ i ye Gamcel waafu. I ye saaroo, i ye kontarakoo dii Sénégalais la. I ye n na moolu minnu ye a loŋ ko i be ferry terminal, i ye i bondi jee, minista moolu ka a faŋo ye jee. N na fariɲoo miŋ ka a dookuu, i ka a bee waafu Kalilu Wage yaa. Ɲiŋ Kalilu Wage kiliŋo naata buruŋ koteke. A ko, i ye port la dulaa doo dii a la. Ate ye jee dookuu, ate ka 60% taa, mansakundaa ka 40% taa. I ye naa muruŋ koteke. Foreignersolu kana tara n na bankoo kaŋ, i ka n juufare ka taa yaa, i ka n arrest, i ka n samba. Wo ye bo jee koteke, foreignersolu la security le be marariŋ n na bankoo la, wolu le be marariŋ n na présidentoo la, wo le naŋ n ka ali ye ko, foreignersolu le be mara kaŋ, n na bankoo be foreignersolu le bulu. Contract baalu miŋ bee be Gambia kono jaŋ, Adama Barrow ye a bee dii foreignersolu le la. Anduŋ niŋ i ye foreigner samba naŋ contractoo dii a la, foreigner ka dookuulaa kendoo bee bondi a yaa le, a ye naa i samba naŋ, dookuulaa kendoolu miŋ be a kolu ti jaŋ ne. A ka i joo kodi baa la, i ka nakodoo tiki ka a samba. Niŋ Gamcel miŋ ka a la waafoo ke, i be a waafu la Sénégalais le yaa. Adama Barrow be a waafu la wo le yaa. Niŋ i bota jee koteke, n ka ali ye ko n be maraloo miŋ kono, n be marali jawu baa le kono. Ɲiŋ maraloo ye Gambia tiɲaa le, a be a kasaara kaŋ ne, n ɲaa be a la n be tiɲaa la. Niŋ n maŋ diyaamu i be Gamcel waafu la foreigner yaa. Ŋa fo Gamcel layinoo la. Saayiŋ ntolu be feŋ wo feŋ bee joo la Gamcel, walla moo wo moo be Gamcel, wo kodoo bee be paaki la, a bee bi taa banku doo le to. Gambia be fo la wo kodoo la le. Gambia be fo la wo communication kodoo la le. A la gateway wo, a la outside gateway, inside gateway, aniŋ layinoo miŋ faŋo be use kaŋ Gambia kono jaŋ, ali si a loŋ ko a kodoo bee bi taa la foreigner le yaa, a ye taa maabaa yaa. Because i bi taa waafu la wo le yaa. N ɲanta n hakkiloo tu la baake le ntolu banku diŋolu. N ɲanta n hakkiloo tu la baake le. N ka ali ye fanaŋ ko, n be foreigner maraloo le bulu. N bi naa muru la ɲiŋ kayitoo la kuwo to, n be ɲininkaaroo ke la. Woto bankoo diŋolu, n si n hakkiloo tu baake. Minister maŋ ɲiŋ fo kenseŋke, i ye a discuss le wo le naa a ye a fo. Bari a ye n jaakali baake. Banku diŋo ka loo. Bankoo diŋolu ka loo. I buka i la intelligence use noo, bari i ka taa wo le because i bee kuŋo be taata le, i bee karanta le. I be taa wo le la. Because bankoo la departmentoo, i ko i be a waafu la, i be a waafu la moo kenseŋo le yaa. Moo miŋ si a saŋ noo, anduŋ niŋ a be waafu la Gambianoo si a saŋ naa. I bi taa waafu la foreigner le yaa. Janniŋ i be a waafu la, miŋ ɲanta wo departmentoo wulindi la, a ye loo a moo fula siŋo la, mansakundaa ɲanta wo le ke la. N ka a je le Adama Barrow ka 6 million, 12 million, 30 million taa ka i use meeting kenseŋo la. A ka millionolu taa ka a tiɲaa, i be n na kodoo bee taa la, i be a bee suuɲaa la, i be a maabo la. Millionolu niŋ billionolu le ka duŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ŋa a miira Gamcel le ɲanta dookuu la, a ye loo a moo fula siŋo la, a la tariff ɲiŋ talaa ye jii. Bankoo diŋolu ye muruŋ Gamcel, Gamcel ye kodoo dundi, dookuulaalu ye happy, bankoo ye happy, inside and outside, you know, gateway ka duŋ. Ŋa a miira wo le ɲanta ka ke janniŋ a be waafu la. Bari i be a waafu la le de. I ko i be a waafu la, i be a waafu la le. N ka ali ye Adama Barrow ɲaaduŋ baata Gambianolu la le. Adama jutu baata Gambianolu la le. Adama lafita feŋ wo feŋ ke la, niŋ a ye a fo a be wo le ke la, n te kuu noo la jee. Bari n faŋo ɲaa be n na bankoo la, a be tiɲaa kaŋ. N faŋo be soŋ na a be tiɲaa la. Moo be loo la a be a tiɲaa la. A ka a tandi n na ko a be a tiɲaa la le. A ka semboo tandi n na ko a be a ke la, n te kuu noo la jee. N be siiriŋ ŋa n ɲaa tiliŋ a la, ŋa n ɲaa kaasi a la. Niŋ bankoo taata fo a tiɲaa danna tambita, n ko n be wuli la a tara a kasaarata. Moo wo moo jii naa dookuwo be koleyaa la a bulu. N ko, Adama naata a bi taa la le. Ŋa ɲiŋ fo ali ye, n seeta ŋa a fo ali ye. Anduŋ Gamcel le ɲanta ke la GSM company ti miŋ ye a loŋ ko, a ɲanta bankoo diŋolu maakoyi la le. A la tariff ɲanta dooyaa la le. Niŋ i be Gamcel use la, ite be miŋ saŋ na ka creditoo miŋ ke la i la mobiloo kono, Gamcel line kono, wo ɲanta talaa la baake le, bankoo diŋolu ɲanta maakoyi la ɲiŋ jee la baake le. Ka a je ko Gamcel la communication le sooneeyaata Qcell ti, Africell ti, Comium. Gamcel la communication le ɲanta sooneyaa la a bee ti. I si a je, minister be diyaamu kaŋ gateway miŋ na, gateway fanaŋ i si moo profit soto jee. Because niŋ Gamcel la communication daa sooneyaata, moo jamaa be saŋ na Gamcel le, moo jamaa be outside communication niŋ inside communication bee ke la Gamcel le, Gamcel la gateway bi naa profitoo laa la i kaŋ. So, itolu be kodoo miŋ use la, walla i be jindiroo miŋ ke la, price o jindiroo miŋ ke la, walla i be communication daa sooneeyandi la Gambianolu ye ɲaameŋ. I be a sooneeyandi la i ye ɲaameŋ, wo moo profitoo le fanaŋ be duŋ na Gamcel koteke. Because gateway miŋ be bo la outside aniŋ inside jaŋ, wo le be wo profitoo taa la, be a lafaa la. Bari ite Gamcel la mobile la creditoo daa koleyaata ɲiŋ GSM company bee ti. Gamcel la communication o koleyaata GSM company bee ti. Anduŋ Gamcel mu mansakundaa le taa ti. A naata le ka bankoo diŋolu dahandi. Bari i fele i maŋ dahandi, i be n toora kaŋ, i ye n niyo kuyandi, n fansuŋ feŋo n bee si bori taa la. I fansuŋ feŋo. I bori taa la, muŋ ne i be bori la i fansuŋ feŋo la? Muŋ ne i ka bori i fansuŋ feŋo la? Ntelu le taa mu GSM company ti, Gamcel. Muŋ ne moolu ka i tu jee ka taa Qcell niŋ Africell, walla Comium? Because itolu la kuwo le koleyaata, anduŋ itolu le taa ɲanta sooneyaa la, bankoo diŋolu ye ɲaa tiliŋ a la, bankoo diŋolu ye i la line o use, i ye moo profit dundi in Gamcel. Ite naata ka bankoo diŋolu maakoyi. Bankoo diŋolu ka i la kodoo taa i ka a joo, i ka i la naamoo joo, pour que wo dookuulaalu joo kari wo kari. Ka i la alawansoo niŋ feŋo bee ke. Hani wo a be koleyaariŋ. Muŋ ne nte tu la jee, m be a tu la jee le. Ali be a diyandi, ali be a sooneeyandi la le. Niŋ ali maŋ a sooneeyandi, moolu te taa la noo jee. Bari Alhaji Adama Barrow jiibee de, aniŋ mansakundaa. Instead, i ye bulu doo taa, buloo miŋ ye a loŋ ko Wo le be Gamcel sooneyandi la, moolu ye funti i ye i ɲaa tiliŋ Gamcel la. Walla i ye Gamcel la marketing manager use. Niŋ marketing manager maŋ dookuwo noo, i ye moo doo taa miŋ ye marketing noo kendeke. A ye Gamcel market, i ye i la GSM company la mobile, you know, line o ɲiŋ, aniŋ a la credit o ɲiŋ daa jindi. I ye i la communication o sooneyandi. I si a je moolu ye muruŋ Gamcel, i ye i ɲaa tiliŋ, because moolu be sooneyaa dammaa le noo kaŋ. Bankoo diŋolu ka mansakundaa sindi pour ka bankoo diŋolu sooneyandi, pour ka taarambuloo sooneyandi. Niŋ itolu la communication o daa sooneyaata, moolu be muruŋ na a kaŋ. Bari mansakundaa te wo buloo taa la de. Ka a je ko Gamcel la line o be sooneyaa la ɲaadii le, a la communication o be sooneyaa la ɲaadii le. I si a je ŋa gateway soto inside and outside. I te wo buloo taa la de. Anduŋ i se ɲanta jee le taa la, bankoo diŋolu ye muruŋ Gamcel, bari i te wo taa la de. I lafita le ka a waafu. Anduŋ minista maŋ ɲiŋ fo kenseŋke. I siita ɲiŋ kuwo la le, i ye a kacaa. So i ko ɲoo ye ŋa Gamcel saŋ ŋa a waafu. Ŋa a fo ali ye danko. Adama Barrow be bankoo la department o bee waafu la kiliŋ, a be taa sii la, a be tenkuŋ na. Ŋa a fo ali ye. Ŋa minista moyi la ko GSM company, Gamcel, mansakundaa le taa mu, mansakundaa la department o, mansakundaa la company le mu. Gambia le taa mu wo ti, ntolu le taa mu Gamcel ti, ntolu banku diŋolu. Ŋa a moyi la ko i be a waafu la le, walla i ɲanta a waafu la le. Kaatuŋ Gamcel buka dookuu ke, walla Gamcel ɲanta 4G le soto la, i maŋ a soto, hani saayiŋ i be 3G le. So, Qcell naata le i ye daŋ, Africell naata i ye daŋ. A be wo le fo kaŋ. Anduŋ, a ka waafuroo miŋ fo, ntolu bee ŋa a loŋ ko niŋ Adama Barrow niŋ a la mansakundaa be Gamcel waafu la, i be a waafu la Senegalee le yaa. I be a waafu la Senegalinkoo le yaa. Ntolu le taa mu Gamcel ti, Adama Barrow taa nte, mansakundaa taa nte. Ntolu banku diŋolu le taa mu, ɲiŋ na company le, na department o le mu. Bari ŋa itolu le mara n daa la. Adama Barrow niŋ a la cabinet, walla ministersolu. Ŋa itolu le mara n daa la. Niŋ ŋa i mara n daa la, i ko, Gamcel wikita le, Gamcel ɲanta ka miŋ ke, i buka wo ke, Gamcel la dookuwo buka taa ko a ɲanta taa la ɲaameŋ. Gamcel maŋ 4G soto noo hani saayiŋ. Jamaa le ɲanta a tinna Gamcel ye faliŋ? Jamaa le ɲanta Gamcel facilitate la pour i ye 4G soto? Niŋ a tara nuŋ ko department o boyita a faŋo ye, anduŋ mansakundaa la department o loŋ. Wo loŋ mansakundaa le ɲanta kodoo bondi la, i ye a je ko Gamcel ɲanta 4G soto la le, niŋ Gamcel la kodoo maŋ a sii la, mansakundaa le ɲanta bankoo la kodoo bondi la, i ye a dii Gamcel le i ye taa, i ye 4G samba naŋ, niŋ kodoo le ɲanta a sii la, i ye kodoo dii i la i ye naa a samba naŋ. Niŋ a tara nuŋ ko administrative lapses le be jee, administrative lapses le be jee. Wo le mu moolu minnu ye a loŋ ko itolu le ka company samba. Director, managing director, aniŋ a la dookuulaalu minnu be a koto. Wo ɲaatonkoolu minnu be GSM la company samba kaŋ, wo le mu Gamcel ti. Niŋ wolu le la dookuwo maŋ ɲaabo, walla wo maŋ kata kuwo ke pour ka a je ko Gamcel ɲanta ɲiŋ department olu bee daŋ na le, ɲiŋ GSM department olu bee daŋ na le. Bari i maŋ i daŋ, i ɲanta ka wolu le faliŋ. I ye moo doolu ke jee miŋ be futandi la noo level o to, mansakundaa ka taama teŋ ne. I be moo le ke la jee miŋ be bankoo la GSM company futandi la wo level o to, niŋ ɲiŋ doolu maŋ a ke noo. Niŋ kodoo le dasa, ko kodoo ye dasa, mansakundaa ɲanta kodoo dii la le, kodoo dundi jee, i ye futa wo level o to. Niŋ kodoo maŋ dasa, feŋ faŋo londoo le dasandi, moo ke jee miŋ ye londoo soto, a ye futa wo level o to. Bari mansakundaa be GSM company waafu la, Gamcel, ŋa fo wo fanaŋ na. Anduŋ, GSM company,